Malawi Brief. Luntha Exclusive inacheza ndi Ankwezalamba amenenso ndi mtsogoleri wa bungwe lija la Human Rights Consultative Committee HRCC. Ankwezalamba akupitirira kutsutsana ndi akamangira pa njira zimene akumatenga zofuna kuthana ndi katangale. Iwowanso anena kuti nkhani yokhuza Marys Hotel simeneka ikhuza anthu ena koma inyake amene ali ma civil servants kapena anthu ogwira ntchito mboma amene ali eni thumba limeneli. Zambiri zili mu video iyi, takhalani pomwepo. Wina leso bado atsikula pansi ali tufulu asonga zwabado munthu kungobada kukhakuja kandi kamwana kanjani kandoyembekezera timatenga maufulu anthu achokatenga kumene mabweresa kusogolo kungobada kukhakwa bado ndi maufulu ndi maufulu amene wawa timenena kuti tateteze tisango aphwanya mwachisawawa kapena kwaika mmanja matenga la mawika mmanja matha kapena kuti makhaku kuti tikusokoneza ndipo funa kuteteza maufulu amene timanena kuti ngati udindo wathu ngati Human Rights Consultative Committee kuunikira adindo nzika za dziko lino kandi ife amabungwe kuti tichite zinthu mwadongosolo mosatira ndondomeko zimene zinayikidwa mdziko muno ndicho linga choti zolavikazo tizichose mosatira malamulo zofunikazo zipite patsogolo tiyende nazo komanso mosatira ndondomeko osati pakhale chisawawa kapena chinambala kutengerano mwina zomwe anthu ngamba chifukwa pressure yanu inali live ena kuti ayi baba wakutumani kuti muyankhule zimenezi Alex asikamangira ngati wafika konena zimenezi ndiye kuti ali lumboni ino kuti pochani so si kweni kuti ife timachita kutumidwa kuti pangani chakuti ndimene ndafotokozera kuti timachita observe kawiri HRCC ikabwera kuyankhula chinthu cha dziko ndiye kuti tafufuza tachita ukadaulo wathu tafufuza tindi information ndiye pamene pajapo sitinafune kuti nafeso tikhale ngati mmene tikwazuzulira iyo mango yankhula kunyozesa zawo muja koma kuti tiyambe kutambasula sizikhala zinthu zabwino kuti chimene tapeza ndichi zimezochitika ndi zimezochitika komano sinafuna kuti titero ife tinangofuna kungoenda muchilungamo ndi mmalamulo kuti ali ndofulo yankhula koma kuti ziyende bwino atsatende ndondomeko yakadandaule ku SCP kadandaule ku polisi ka Financial Intelligence Authority toyangana zakayikanisidwe kachuma kuti zosokota zikuyenda bwanji so palibe kuti kutumidwa chifukwa mu kuyankhula kwathu tinayankhula kuti tikatenga malamulo palibe pa amene alolapa maonse ajacho kandi amalondera kandi andani kandi apinga chira kandi ndana minachulidwa ndiwo aje pankhani zimene akwaimba mlandu kuti ndaziphuphu kapena ndosokonikira pokapoka atenge step imene tinayamikiranso kuti achita bwino koyamba mwa anthu over 68 amene anena kuti ndolakwika koyamba kuwadandaula ku Anti-Corruption Bureau kuti pali amalondera tukakayikira kuti apanga zakuti ndondomeko kumene tayamikira kuti zimene zimafunika kumachitika ndi zimene zonse malamulo amati amene amanamizira munthu wina ali ndi udindo kupanga proof kapena kusimikiza pa chinthucho ndipo pita ku SCP afuna kuonesa kuti ali ndi umboni andife tunati tiyasapota kuti umboni umenewo mpaka nabwere poyera chifukwa chake tikunena kuti sikuti tatumidwa ndi wina aliyense ndi wani udindo wathu owunikira Malawi pa maufulu amene akulaika mdziko muno 2 kuyang'ana kuti zikapitirira chonchi dziko likhala lawlessness kapena kupanda dongosolo 3 udindo wathu owunikira kapena tosati omunikira fankhani sikuti ndikamangira ya nkhani ndi Amalawi onse magwiritsidwe ntchito asambala mchezo anthu akuzikhwedza akuchosa miyoyo yawo chifukwa cha zimene zaulusidwa pa masamba mchezo amakonza foni yako angopeza zithunzi zina mu foni mwako nkuziponya ankweza namba ndi azimayi ambiri ena akhala akuzichosa miyoyo yawo chifukwa chake kugwiritsidwa ntchito kulaki kwa social media so tikuphatikiza wonse amene amangodzuka lero kungolemba VN kuyamba kutukwana katsogoleri kakutukwana ndani tuna kuti tideke tizipase udindo
pamene udindo ufulu wathu ukutera pamene so udindo ndi ufulu wathu ena kumayambira nde pamene tikuchita zinthu tenzisamala kuti saponde ufulu wathu ena so sinkhani yoti kapena atachita kutumidwa kapena cha aliyense akutha kuona zimangovuta kuti munthu ina akakwera pachulu kwambiri ukamanzuzula nde kumakhala zonena kuti ndekuti ena amene azuzidwa ndi amene akutuma kuti umuzuzule iye timanena kuti tiyeni tizuzirane pa mfundo zimene tikuchita lezi kodi ndizoona kuti dziko la Malawi ndi la constitutionalism timasatira ndondomeko ya malamulo akulu a dziko lino kodi ndizoona kunyazisa dzina la munthu kuti ndi mlandu wa ku polisi kodi ndizoona kupereka umboni osakusimikizika ndi mlandu zonsezo tiziyankhe tikaziyankha ndetona kuti kudzuzula kwa chilungamo ivi atakhala munthu atumidwa koma ndi chilungamo chimene wayankhula kutumidwa kongofuna kumkhwesa munthu kapena kuthana ndi munthu ndi kutumidwa kuti muzuzule munthu ndi kumulangiza zochita ndi zinthu zili zosiyana ichakuno komano pa msonkhano wanu watu ankhani apa mwafotokoza kunena kuti uthenga wake kuti sipenchiro ka masamba mchezo kakupita kwa wina aliyense komano nthawi yomwe mapangitsa msonkhano watu ankhani anthu mwanena kuti aliyensepo munachula kwa anthu awiri chifukwa naita sunanizo kwa chibwereza ifani nali kuongo kusonkhano watu munachula Alexis Kamangira komanso onjezanike nani chifukwa chani out of all the people in Malawi amene amagwiritsa ntchito masamba mchezo mosa samala malamulo mene mwaneneramu mwasankha kungochulapo anthu awiri amene chifukwa chonena kuti ali ndi udindo aliso ndi kuthekera kosintha maganizo anthu ena chizungu tikati influence ena amagwiritsa ntchito mudati muone ku inbox kwanga tindi page la Human Rights Consultative Committee ndimalowera ku masamba kwawo kwayankhula zimene mwapangazi sizolondola best interest of the child chosana chithunzi cha mwana chani timatotola timapanga maguti koma wando ndina kuti ali ndi position ndi kuthekera wani matindi aloya kenani akhala kugwira ntchito makampani akuluakulu kunja tinacholanso baja amati mutanyiwa awando ndina kuti apart from kuti ali ndi platform zimenezozo atifikiraso ifeyo atichulaso ifeyo kuti ifeyo ndifo panga zimenezo tipanga corruption ndizina zoterozo ndiye ndinafuna kuti tiyambe kuchita kuyankhula nawo iwo kudzera mu press briefing manager kuti ngati zisanzo pali Kamangira pali akenani kaya pali mutanyiwa pali ambirimbiri koma amene tinafuna poyambira ngati kuti at least caution chifukwa choti ndi amene padakali pana mwina anthu akuwasatira kwambiri chilichonse akunena akumachikhulupirira so tuna kuti apart from kukhulupirira Malawi mudekenso ndi kuzifunsa mafunso awiri atatu kuti kodi zingakhale zoona kuti kodi information imene akuipeza bwanji alisali dziko muno anthu ambiri amene athandiza kuti mwina Malawi muno muzikhala zinthu za mpungupungu ndi zina zoterozo kawiri mukayang'ana amakhala kuti ali kunja anali South Africa kuyambira 2020 kumabwera mademos yache chani amene amaponya zinthu zoti samangidwa nazo kapena akuzowa kuti ali pamtendere amakhala anthu akunja chifukwa chake muchikalata muja tinanenanso kuti kukhala kunja sikuti ukudzipulumutsa mu responsibility kapena udindo ukuyenera kuyankha malamulo alipo kuti cross border boma la Malawi litakuyankhula ndi maiko anzake kuti kodi tatiyang'anireni munthu uyu akuti kuonezera mtendere kuno zilipo zimene zimachitika so chimene mafuna kuyankhulira apa nchonena kuti pamene anthu ozindikira akupitirira kusokoneza mtundu wa anthu kusokoneza chifukwa chonena kuti zimene akunena za anthuzo zikungokhala zowayipisa mbiri yawo sakubweretsa umboni kapena ndondomeko zofuna kuti chilungamo chioneke pamene mati apa panzola kuti ayankhula anthu amenewa tachiteso caution ya Malawi chifukwa point ina kumabwera yonena kuti chifukwa chani anthu anene akutchulidwawo sakuyankha ndi kuti Malawi kumatenga kuti poti sakuyankha ine akakunenedwa ndokuti akuvomereza ndikuti munthu akunena zoona ndinati malamulo sayenda choncho anthu angukhala out of respect kapena mwaulemu wawo mozilemekeza sanafuna kuti azingodumphira china chilichonse foti wayankhula anthu amene kuti uzingoyima kumamenya galo ina aliyese panjira so ukafika ulendo wako so umakhala kuti ukuyang'ana kuti ndikupita pati patsogolo so
kwa ife tenasankha anthu amene wawa kapena tayankhulapo awa ngati zisanzo za anthu ena amene akugwiritsa ntchito social media molakwika komanso ufulu uja timati whistleblower kapena owulula zinsinsi chifukwa ndikuti ambiri amene akanakhala okonda kuti aziwulula zinsinsi mdziko muno akhala phee abisala koma choyipa kwambiri ndichonena kuti chimene timafunira kudzudzula anthu amenewa chonena kuti tinayamba kulongosolapo kuti ambiri ali kunja so zimene zikumanenedwa zina zimanenedwa mwina zazisachitika zanazana so zati palwino wake kuna kupereka information kwa anthu amene wawo so tinagwiritsapo ntchito msonkhano amene uja kuti tisagwiritse ntchito zidani zathu pakati pa ine ndiwe kwatuma iwowo kuti atiweruzire udani wathu kapena atinyazise pakati pa ine ndife chifukwa choti tikudziwa ndi information ine amene tayipeza na kuti pala anthu ena amachita kuatuma pa nkhani za malonda akupikisana mabizinesi pa nkhani za ubale anayamba na zinthu zina zake mbuyomo ena anagwira nawo ntchito zonsezo so malo mofuna chilungamo kuti tifuna tibweretse chilungamo chimene ambiri ife timakhulupirira kuti cholinga cha kuyankhula kumene kamene kufuna kubweretsa chilungamo mwalo wano njira zina zofuna kupezera zina zosayanjana ndi cholinga cha program imeneyo chabwino mukufotokoza mwano mwafotokoza kunena kuti njira yabwino yomwe mwachitsanzo akamalankhira akanagwiritsa ntchito mwina ndikupereka ripoti kufika kunena kuti ali ndi umboni koma mukuona ndithu kuti iwo aja afikira Anti-Corruption Bureau ACB kuti aliso ndi umboni kuti ACB afufuze bwinobwino makamaka nkhani yonena kuti amalondera analandira ndalama kuchokera kwa Bishop Clifford Kawika. Simukuona kuti ndi step yoyamba yomwe akamangira apanga chifukwa chani mabwerabe kudzapanga press conference ngakhale mukunena kuti njira yabwino niyo ndikuyenda imene yomweyo imene ayenda koma mabwerabe later on after this incident kudzapangisabe msonkhano wanu nankani so imene nanena kuti ngati chira siti kamabwera timakhala kuti tachita zapansi siti nayambelero kunena kuti asatenge njira imeneyo tinafuna kuti tibwerese umbonona kuti tinapanga izi mbuyomo kuti tikafike kuyankhula banje ndiye mmene timakonza kuti tiyankhule nkuti adapanga kalindo ndimembo yoyamba evidence imeneyo ndiye tinati sitingabwerere mbuyo fa pali zambiri zimene zalakwika tizuzule chitidwe imeneyo komanso tiyamikire. That's why tinayamikira kuti njira imene timafuna muzipanga ndi imene mwapanga yokadandala kuti ACB andi mulindu umboni ACB akuita nani muzapereka umboni fachake bukata munonso tanena kuti chifukwa cha khalidwe limene kapena njira imene amagwiritsa ntchito yobweretsa chilungamo akamangira tikupempha Inspector General tinalemba kale kalata pempho lawo la ACB lisanapite tinalembera Inspector General atipange guarantee kuti kamangira akabwera kuno akhala safe chifukwa waponda mapazi anthu ambirimbiri andambiri sakusangala nawo tufuna abwere akhale ndi chitetezo chokwanira azaonekere mu court nkhani yake akuyankha yoyamba ndi Justice Kenan Manda komanso zimene angafune kuti azapereke ngati umboni kuboma la Malawi akhale otetezedwa ndi chifukwa chake tinafuna kuti ngakhale asatira njira yabwino tipitirize kutsindika kunena kuti tikufuna 1 atetezedwe 2 boma soli yamvere chifukwa kulipo sonena kuti foti chakuyankhula kwambiri olata dandaula palibanga tenge serious timafuna tisindike pamene kuti poti akudandaulira na ACB nawo tikufuna kuti muichite follow nkhani imeneyi patunena pano nafe sitipakalikiridi kuti tichite ingenja amalondera ndi anthu amene achulidwa chifukwa mukamva mu answer ya amalondera akunenapo kuti anthu anayamba na zifukwa zina amafuna apange influence zomwe tilibe umboni ndefe tunena kuti tikupempha amalondera mupite ku polisi mukapange report mwauza speaker apereke auze institution yoyenera kuti munthu amafuna kusokoneza ndondomeko za public institution koseko ndi njira imodzi yofuna kusapota zimene akupanga akamangira chifukwa asatire njira yabwino ndi imene tinawuza kuti tiyeni tizisatira njira iyi kuti pamapeto pake tisangokhala ngati zongoyankhula kunyazisa anthu koma tsogolo lioneke kuti panayenda izi zinathera apa chilungamo ndichi. Ndipo proposition yomwe mwapereka kwa amalondera kuti nawonso abwere poyera akapereka report ndi kubweretsa umboni zili pati. Yeah,
ukoko mwandisogoza chifanira kuti munaichula ndi nofuna kupasani chisanzo ndizonena kuti nangasi ndi program singazoti tulukalitikanjiri mwina kumatuka programu iyi zikhala zinthuzo zafika pamene tikupanga rekodi programu nkuti ndondomeko zayikidwa kale kuti tikafikira malonjera injabwino munafotokozaso kunena kuti mwina pomapanga approach nkhani ngati zimenezi sizofunika mwina kulowetsapo personal issues munayankhulaponso ku msonkhano watu ankhanena kuti akamangira akuyenera kuti abwere ku Malawi ngati kuli kotheka ngati kuli bezo wayenereza ngati mayendedwe a Malawi kapena kukonza mayendedwe okuti iwo aja achoke uko abwere munatero exactly ino munatiza lowaso personal pamenepo kulowa personal on the basis kuti mwina mwake boma kuti tiliuze kuti athandize nakamangira abwere kuno tikuziwa kuti tikuzira kuti ali ku skulu mwina sitinamve kuti kodi anapitapo bwanji koma chifukwa cha zimene zachitika zonena kuti wina aliyense mwina wanyazisidwa kuti ndiwoyipa ndiwakuba ndiwotani anthu ambiri sangafune kutengapo gawo kuti athandize mumbali ya chilungamo abwere adzapange umboni umene akunenawo ndikuti kunena kuti abwere wani montetezamo wani kuyang'ana apolisi chifukwa mukumbukira tinali ndi uja timati Assange anavuta ndithu ndi ma documents ake ndi zina zotezo so chimodzimodzi sitingaze kuti kunyamuka ku Ireland kumafika ka mu London kumafika kandi ku Nairobi kumafika kuti akumusalira ndi ndani kuti asafike ku Malawi pamene munati ifeyo ngatanga sipereke kuti alokonzeka kuti abwere tikumva kuti wavomera kuti mzimu wake ukazamuudza kuti abwere azabwera koma nthawi imene adzakonza kuti abwereyo ife tunena kuti we are ready kuti tigwire naye ntchito information imene nayo tigawane tigwiritse ntchito limodzi tikayimbe mlandu anthu koma iyeyo kuti adzafunika kupereka umboni mu khoti atetezedwe ngati alibe mayendedwe kuti mwina avutika kubwera mayendedwe ife we are ready to coordinate zonena kuti thandizo lake ndikamangira apezeke anthu asonkhe azibwera kuno mwakuti sikuti tunena kuti alibe ndalama alinazo tokhala nazo koma tingonena kuti njireyo wonesa commitment yathu kuti sitikungofunira for other hidden agenda koma tifuna atithandize kuti tithane ndi ma allegations amene wachulawo so it's not personal and that's why tinanenanso kuti kuyankhula nkhani sitikufuna kumtseka pakamwa kamangira chifukwa kuti ndi ufulu wake woyankhula ndipo azipitiriza kuyankhula ena anatiuza afuna yankhule mazulo mupeze injunction ndozoti chifukwa chani ali ndi ufulu soti yankha ndipo would happy kuti timve kuti watiyankha kuti chani koma chimene sitingapange ife ngati akuti nati ife ndikazimaina amene amatitchula mu program yake ife sitingabwere panosongaba kumuchulaso iyeyo so that's personal munthu ine naye ife our interest is pama issues amene tanena okhuza malamulo achitapo respond chani mupeza kuti sanayankhe kuchina chilichonse zimangokhala kupanga na ataki basi kupanga ataki kuti nyozesa ndi zina zotezo koma wanoti wale chifukwa atawalevu pamene tinafika mpona kuti timatumikira anthu osiyanasiyana ndiye matumikira anthu oti maganizo anthu osiyana koma chimene timayang'ana ife ndi chilungamo ndi ufulu kuti ukuyenda bwanji so awo za personal I will try TSS as much as possible kuti zitsalowe za personal kwa yeso ndi ufulu wake koma pazinthu zimene zikusokoneza public kapena zikukhudza amayi ambiri tiunikirane kuti tipange zabwino tonse titenge nawo gawo mapeto ake tiaone momasuka bwino komanso mukufotokoza mwalo mwanena kuti ngati kuli kubwera abwenera kukhala mwina ndi chitetezo chabwino potengera kunena kwaponda m'mapazi mwa anthu ochuluka kutengera ndi mayankhulidwe ake ndi zina zotero komanso ndikudziwa kuti mamutsatira kaya mwina mumamva kumene tikatengera mwina malaivu omwe akumapanga maposta amene akumapanga simukuona kuti amalawi ambiri ali pambuyo pa kutengera mmene amalawi akumapangira respondi akayankhula izozo nzosakayikisa ndi zomveka kuti ndikotheka ali ndi anthu ambiri koma interest yathu kapena chidwi chathu tikuchobwera pambali onena kuti anthu amene amamusatira ambiri alibe kuthekera kuti akhoza kungoteteza iye ngati munthu kuzera mu system ndi ndondomeko ya chitetezo koma ife chimene tinena chinena kuti tikufuna kunena kuti chitetezo chake chikhale tingati chizungu guaranteed changwiro choti malamulo ndotetezedwa kaya mayendedwe amene kaya dziko lilonse limene akudusa akhale otetezedwa ndikuti tikuyang'ana foreign affairs ndi unaona za anthu otuluka maiko akunja akuyenera kutengapo udindo pa khalidwe yake ndi mayendedwe yake
chifukwa anthu nena pano even ambassador wathu kwa nearest ku Ireland ngati kuli munthu ku Ireland kapena ku America kandi kuti akwena kukhala responsible even for his safety. Akwena kumakhala responsible kumapereka update ku Malawi akuti kuna lukulumu kwake kunapita anthu anakampanga chakuti mwakuti koma tatumiza nyamata atetezi. Ludindo wathu for every Malawian kwena kuti bonse kumene ali timayenera kumakhala ndi chitetezo chimene chocho. So kwa iyeyo mendu nena kuti fati obviously wakonda anthu angapo sonse amene angakhala okondwera. Ndechifanya kuti apart from Facebook followers they can be 2 million atokhala 2 million ka 6 million koma kunteteza iye mwini. Chifukwa Malawi kuno timakonda ndithu kusogozana tinyenyere mfulu titere koma anthu achakapeza mavuto ndiochepa amene amatha kupita kuti akakuoneni ku area 3 akamusekera kapita ku area 30 ndiochepa amene amapita kumeneko. So tuna kuti pamene akusangalatsa Amalawi ambiri kumenyera maufulu awo kumaulula zimene zoyipa zimene zimachitikazo mbali yonena kuti abwera zaonese chilungamo cho makhoti ako ifenso tithandizepo kunena kuti chilungamo chioneke iyeso akhale otetezedwa sazakhale kuti ampanga chipongwe kapena akuopa anokapereka umboni fo choti mwina anchita chipongwe nkhani zizathera pati maziko. Komano wakwezeramba, is it safe to say kuti mwina akamangira amene watsekula maso Amalawi ochuluka? Answer ndi and no. Chifukwa chatiambire No, chifundiambire no. No, chifanyana kuti mavuto aku Malawi. Sofuna munthu okubwera pambalamba takukuuza. Wina aliyesi kuyambira mwana amatakuziwa mavuto amene kumana. Koma siti ngaziwa zoti ambulance yakulitsidwa. Zimenezo siti madziwa. Siti kuyenera kudziwa. Chifukwa chena kuti ma transactions amachitika agenda private. Oyenera kudziwa ndi kugwira ntchito mboma. Amene amasonkha ndalama zawo kuthumba limene linji. Chifukwa chake podi mwayamba mwaichira yamalirisi. At our level, pa level ya ife, ndinkanena kuti tsogolo lake silingaoneke bwinobwino chifukwa cha approach imene tagwirisa ndio nimwe zimene tagwirisa. Kuna kuti tathamangira kusogolo tisanasiyang'ane pansi. Chifukwa amene akuyamba kudzodo kuti agulitsidwa ndi ma civil servants kuti ndalama zanu zija mukusonkha zija takapangira invest tagula hotel. Cholinga chake chonati tikamayendesa hotel yoti zipeza phindu chifukwa cholinga cha thumba la pension ndio thumba lija lizikula. Ndiye mutagula malo, mutamapanga ma business cholinga lizikula. Chifukwa chake imiko trust mutual trust gandana maana manga ma Shoprite pali game awangisa there's a company tangoiwa abapangisa rent is part of kukulisa thumba la pension la anthu awo. So the more you make money the more ujanuma sagawana zikusanda kuti pamwezi amakudula 200,000 after 10 years timangwerenga 200,000 times 10 koma ngati ndalama zazabwera 200,000 lero lomwe lino a pension fund trust athamanga akapanga akagula mbatatesi akagula chani kutukula ndikuti pakuti pa 5 years malo moto landire 1 million utakumapeza kulandira 30 million. So it was part of the plan kuti atukule the fund. So abanga ma plan ngati a board agula chinthu chija modula amayenera kupanga zodula kandi chani padakali panongulibeko that information. Ndima tingatikuzonena kuti ndima allegation chifukwa choti report ndikubwera ndinaperekedwa ku parliament ndona kuti hotel jamagulisa pa 180 sinambe choncho 180 billion koma aligula baba 128 ndikuti ladula pamene mbali naso kunena kuti initially mina mayimisa kuyambirira linali pa 147 linali pa 47 koma anasirana pa 35 ndikuti nthawi imene 35 inali yochipa ku 47 billion. So chimene chitisa kuti ichoke pa 47 billion zafika pa 180 chakuti billion chimene chocho akulongosolera palindo pamene panga kafukufuku leroli tikanakhala ina kuti funa tizochilima tinakayamba kayo kufufuza kuti leroli hotel imene ili pa mtengo wanji tikapeza mtengo umene chinde tibwerereno kuti soneni muti munagula pa bwanji 128 ife tapezati kuti inali pa 112 ndiye mawu mwene nacha akuzokhala walondera kuti anagula pa mtengo odula imene isidati tikanali pano pa yesi sitinafiki. Okay, munandikhodesa pang'ono tinapita kumene kufa cha funso lanu koma chimanena kuti yes in the sense kuti
Amalawi ngakhale timadziwa kuti Malawi muno muli mavuto koma ndife amantha ambiri, ife ndife amantha sitimafuna kubwera poyera nkuulula kuti kaneba zulongalowa kumpanda ku chitradi cha sisa cement waboma timangoyang'ana kwa sisa chimanga timangoyang'ana timangokhala phe. So machitidwe akamangira kwatimiza Amalawi kuzingira kuti pali anthu ena olimba mtima 1 atiyankhulira zimene akudziwa iwowo. 2 akasaso mpata nawonso kumaulula zimene amaziziwa nangasi awo pamene apita ku SCB ndi ku polisi akumapereka information kuti kunonso kunachitika zakuti fozi mufuna kundiululira mufuna nomundisokoneza kuti zapereka mwayi. So ndinavomera kuti ndizoona athandizo segula Malawi koma no chifukwa choti zinthu zilipo kale zimangosowa omanga goli ine mpaka ine chipi changa chili panoyo kuti akamangira sanathandizire kutsekula maso Amalawi pakagulitsidwe ntchito ka hotela imeneyi munanga kuti yes komanso no. Ndiye panopa pamene mafuna kuti mwina munthu unikireponso bwino mukuona kuti process yomwe inayenda pamenepa inaliyo pokhaso munthu odziwa malamulo inaliyo kugwirizana ndi malamulo. Process iti yogula hotela kagulitsidwe kana youlula zimene zinachitika kagulitsidwe kali tsopano chifukwa munanga kuti yes ndino. Pali komiti ya parliament imene yapangitsidwa udindo ine sinagwirizane nayo koma kuti ndi nthambi za boma timapereka ulemu ndimene yapangitsidwa udindo ofufuza ndi mwina kuti ndiyankhule ndikhanga ndikusokoneza kapena ndikulowerera kuti ndiauze kuti process inasatira bwino kapena chifukwa chimene akupanga iwo nchofuna kufufuza kuti process inayenda bwanji. Koma inu simunagwirizane nayo komiti chifukwa chani? Sina kuzana komiti fanyona kuti process ndondomeko tidaitamanga kuti kuchidumpira chinthu chiji mene zikuonekera nzonena kuti sikweni kuti tifike pamapeto pa nkhani kuti inaenda bwanji koma inali koyambirirapo nkhani yonena kuti tithane ndi auje kapena tithane ndi auje komanso kuzera mu information imene adalandira anthu paukapauka kandi parliament yo kuti chimene chinachitika facha kuti chimene chinachitika ndi alikali ndi mayankho kapena kuti ma allegation kapena ma suspicion zikaiko zonena kuti chinthu chito anapanga ndo akuti ndi ukupasidwa kuti ufufuze chinthu chimene chichacho ulikali ndi information sungapeze answer yoona kapena yachilungamo fachake ngati umboni umodzi kuti sitinagwirizane nawo ndizonena kuti kufika siku loti lipereke ripoti sinakhale ready pano awonjezera mwezi umodzi kuti ayiserebe kugwira ntchito awonjezera mwezi umodzi koma anthu amene amatchula kuti asakuti ayankhule ndi atatu koma mwezi umodzi pomwe patsiku amatha kumana ndi anthu awiri anthu atatu chofunira miyezi itatu ndi chani masiku 30 masiku 30 yes inuyo mukuona mwana mukuona kuti ndondomeko yoyenera yoyendetsera nkhani imeneyi mwanera kuti takhalira kuti tathamangira zakutsogolo mapeto ake sitipeza concrete zimene tikufuna zabwino bwino muona kuti mwina dongosolo labwino pa nkhani imeneyi likanakhala lotani osati likanakhala kuti zachitika kale inene kuti ma process onse palibe vuto kwasiya ayende minapende awapitirize amalize minanga malize koma kwa ine chimene ndikanapempha ngati njira imodzi ya kuthesa nkhani ndionena kuti eni yake athumba limene lidagula hotele omwe ndogwira ntchito mboma agwiritse ntchito malamulo amene anakhazikitsira trust yawo trust kapena bodi yawoyo iliso ndi ndondomeko ya machitidwe azinthu mayikidwe a munthu amene akhale pa bodi ndi machosedwe ake amakhala ndi ma annual general meeting kapena misonkhano ya pachaka kuunika kuti kodi fund yawo ikuyenda bwanji ndikanakonda kuti ayuze ndondomeko za malamulo mwawo ayitanise bodi ipereke account ya machitidwe ake azinthu osati za malisi zonse kuma angoyang'ana kuti thumba lathu la ndalama mukuyendesa bwanji zikukula bwanji chifukwa nanena kale kwamba pacho cholinga cha pension fund
fund ndikuti ikule anthu akamaza pita ku retirement azayende ndalama zambiri kuposa zimene adasonkha aitane achite account pamene apeza kuti adaponyesa sanasatire ndondomeko kapena zina zake zinalakwika ayimise agwiritse ntchito malamulo obweretsa chilungamo ngati kuli koteka ayuze malamulo moyo kukansula ma decision kama ziganizo zimene body inachita zikachoka kumene kungadalephirane kumene zimabwera no public kuti kapitengerana ku court adandawala kwawo jeno badoni jeno ndimene zimayenera kukhalira koma ababa like inundine ma foreigners ufuna kulowera nkhani za inyati because it's a private fund ya public servants ngobe ndamalawi nditu inundine so ndivamalawi ndifane na kutrathoza kuti palilamulo lokhazikisira chinthu chija chinthu icho chinakhazikisidwa ndi mapepala kuna chakhazikisidwa chinthu ichi cha awa those ndamalawi ndi we are not civil servants sifogera ntchito mboma yes chinthu chandogera ntchito mboma so zachiti ndi anyati ogera ntchito mboma iwo ndamene akuna kuyamba kuishosha nkhani kuti aone kuti yathera pati chabwino mukufotokoza mwana munafotokozanso kunena kuti list ya anthu yomwe kumatchulidwa pa masamba mchezo ija malaivi list yonse ija palibe amene ali akukhudzidwa amene ali olakwa koma mwabweranso kuzanena kuti akamangira alibe umboni inu muli ndi umboni kuti anthu ongosalakwa chifukwa palibe khoti imene apeza olakwa pamilandu imene akanamize ndendo sala chabwino pokuti mwina amadongosolo onena kuti anthu ayambe kufufuzidwa ali ngati inunso mwina mugwira nawo ntchito akamangira kuti mwina mathero ankhani imene yaoneke padakali pano ndimphekesera ndiye cholinga chathu tifuna kuyankhula nawo kufika amene akuyankhula apart from akamangira ndifuna kusindika onena kuti nkhani isakhale ya akamangira ikhale ya anthu amene tikuaganizira kuti akupanga zolakwika mdziko muno ndi zinthu zolakwika wina alisi amene amabweretsa nkhani zimene state zichite interrogate tili okonzeka ngati tingapasidwe information kuti tithandizire kuti amene akutchulidwa kandi nthambi zaboma zimene zikutchulidwa zibweresedwe pa chilungamo kuzera mu malamulo a dziko lino kakutengedwa ku ACB kakutengedwa ku polisi tithandize tilinga nawo gawo chabwino pakuti apa presa yanu ngati ine Tolankhani ndinalembapo pa story komwe ndimayenera kuti akamangiranso ndive mbali yawo tsopano inu mwayankhula talemba koma sitingangolemba kuti ya HRCC kuti zakuti timayenera kuti mwina mmodzi amene anatchulidwa pa anthu aja timufikire nayenso timve mbali yake muyankha mwawo akamangira anena kuti ali ndi umboni chifukwa chake iwo odziwa malamulo chifukwa anafikira bungwe la ACB kuti lipange kafukufuku komanso pa nkhani yoyankhulana kapena kupereka mafunso ku komiti yomwe ikufufuza iwo pakuyankhula kwawo anena kuti ndi ufulu wawo ngati nzika ya Malawi ndi ufulu wawo ngatinso munthu amene ali whistleblower pa nkhani imeneyi kufikira komiti ya nyumba ya malamulo kuwapatsa mwina mafunso kuti anthu aja akamawayitana azitha kuwafunsa inunso kukhala dindo amene malamulo mmawasa izi ndi zololedwa komanso pana kuphunga nkhani yomwe baba anakunya pasamba zololedwa pati dikirani kayi ana baba nayenso pasamba lake la mchezo anabweretsa ma screenshot nena kuti iwowo ndakamangira amayankhulana sindikudziwa kuti inu munthu sodziwa malamulo izinso nzololedwa kuti mwina akamangira kwena wankhula ndi baba nanga nzololedwa kuti mwina apereke mafunso enda nanenanso onena kuti siye khaya amene anafikira inquiry committee ija paliso wena amene amapereka mafunso wena pofuna kuthandizira kuti mwina tsatani wakugulitsidwa malo amene wa Ameris kaoneke malamulo amati chani zonsezo zolakwika zolakwika zimene zimabweretsa nthenya mu system ukayang'ana Commission of Inquiry Act or malamulo okhuza kukhazikitsa kafukufuku wa public sizo loledwa kupangidwa chizimati influence kapena kuuzidwa chochita ndi munthu amene sali pa commission kapena committee imene yakhazikitsidwa ichi
pokhapokha komiti ija ikuyitane uzapereke umboni. Amene alololedwa kuyankhulapo ndi amene amayitanidwa aja kuzayankhula. Pamene atonse machasti ndi ufulu umene munenera ongoyankhula ndiye kandi pa peji la parliament pachaka makambirana tinayi ndi ufulu oyankhula zina zilizonse zimene tingapanga. Koma komiti sinali yomangidwa kuti itenge china chilichonse chimene amayankhula pamene paja chicha. So kufika ponena kuti ukupereka mafunso kwa committee members pa ubalo umene iweyo ndi committee member muli nawo imathera kumeneko ngati private. Ukamabwera mmene muchakuzafunsa ukufunsa ngati honorable wakuti osatinso kuti chifukwa choti watumidwa. Koma pamene mwafika ponena kuti ndikufuna mupange izi ndi cholinga choti uyu asapezeke olakwa kapena muonesese kuti wakuti apezeke olakwa, imene chizundi influence ndikuti mukusokoneza public entity kugwira ntchito zake zovomerezeka za malamulo ndi mlandu oti mutakumangidwa nawo. Izi ndi zina mwa zomwe Ankwezalamba amenenso ndi mtsogoleri wa bungwe lija la HRCC alankhula pa Luntha Exclusive imene anali nayo lero. Maganizo anu kapena funso ndi otani pa zimene iwowa alankhula? Khalani pomwepo kuti muthe kutsatira mapulogalamu otsatira.